Awisha, ah, tant'annes so, erano bubula de la griade, particolarmente abieux is e lo is il signori si peso dominazione, un marchese Guilielmo di Massa, de bianco, signor di San Colombano, e quello yuspiluncado, detu duel castello. C'era un piccolo borto, diamado a baradiolo, a mezza una bianura vertile. Ma, comme la cava spesso, qui paraiso an antastadera un si O logo e rastadu doku da una maretion stranna. In detañ di los Trigoni dita una vestiaòida mezu zerpe mezu dragu ki baizani di Mawanu a huischa. Oni olta ou una diegampan Santa Maria e chi a a huisha da aganuta, unu di Istani di avoge e lotrigoni pe mondiasi d duti Cristianana kel enfataan an ta estra di esagrevuzione. Un giorno, chi usè per spaventoso un supporto a i barutiani andessino a messa, si è strescinato in gusanto per ingollesi una egina ai cristiani che si trovavano a gusti. Tanto, il popolo si è buttato verso i signori domandandoli di proteggerlo come l'era l'uso all'epica. Infatti, danno all'ira di abobulazione, i nobili un stedeno d'antacceglie. Fu pigliata a egizione di sbarazzare il di un mostro garnaggio. i Guelmu imima a zi lascho zo gastelu ankulubannu a tralegge da goti, ando senak kwelu ozon imigu marrulu di spilonkad ou deto eel katele lise. Li Aio, o ignor e el katelo, Sararapojun tallor a imotra o nostru goraj e di den a notra barolla. Ma un ebe ni un risposta. Altruer son txra, a oz ignorrez an kulubannu li douka a combatte sol zolo a bestian fernale. Ha Seni ou Marz gwen moima detu Yaku sizere bezarad un bezara dieja semrakalo e are bezuna dag an pana an pi poe. Tan do awi se zinzerga sorta da zo dan e da peta aborta ou marz eeddia ma o e e zir. O diu, tout ki soubrannetdioi goz, arma ou morachu e fammiwin che evorzeù male. E se kwaa zo chabula fajeo zigno i groj e tombe o mostru doba unalo e wile. Infat, diu le ravenu d’un ajuuto. Briagu e guntent seo marquezu im massa aibili a orgolhou. Dagun Paris e da mostratra a tout ognonu, kelo orama e oramaama o zo ou ignor e ologgu mete o mosttro anguinoz e sens aga e un antaze la yogawal a pefaloè a toinnanzu i voltata a zogastelo. Ma sa ccha d’un guanto e una gandela jouzango e e dizer poligaque an taman e la beeddia kaque mortu daou galo en du lo detumona long ou vi me lo strigon. Infat e di ou gavi a ulso du bonicho marquez ou trop orgoliozu. Do bo zo mortedraga aente e olugugalo e a la dispeu. Una on anproize di boger ou dremen da non maja lo ga don boa vicha e francado ruion e a maleditionne. An dit di a disperdia in tout e bive e o dirkondo pogu denpu o bu zi brizente oigno e uspilun kau davanta a zama murtu. Lavi anus postu anter deulinu y agugina gate lui ankulubannu. A zovas oriente eraragu una sfida, ma inlichte su denpu una dima a vindetta. Danant ozon imgu pijeubi un antruer su ogeru, a onna kiu gante un supporte a brizenza di Maruel e si lampe zoveennu. Ao adjuun je loignore e o willjau el kastilllu queuga l lecha dumor e l’ro e togastello, quelugon sac’ traixm pauuridu da a huischa. Oigno e pe un sibolcha di atima cui in public ou zabigina a d’ella e a domba d’una stilltada. Tant d’ nache, partidanti una van e di l’alaltra zi si lamppan un dona baru fagi sigga un piegua morta iguji d duuti go batanti, l lachend, a santéi ou loga l’abanndonn.

Di stastanti medievali nacque l'incastellamento in di Ededie, un bel godere per esse di fronte al nemico. A prima costruzione fu una dora. Oggi giorno, sotto l'arena e lo strigone, si sente -i che l'agge una vuntana vatta all'oggi. Centriano i cavalieri a dissidare gli e si via sempre a un di genue.